Ils sont là les héros de la Dige et du Rhin. Ils ont environné de leurs canons d'airain Bréda, Pierre-Michel, Échampin et Vertières, et ces mornais flanqués de bouches meurtrières, ces forts improvisés, les voilà condamnés à réduire au néant tous ces noirs obstinés. Mais qu'importe, l'armée indigène est campée, se flattant de franchir d'une seule enjambée des entraves sans nombre et d'aller sans retard jusques aux portes du Cap planter son étendard. Vertières, lui surtout, Vertières est là qui gêne ce merveilleux élan de l'armée indigène. Là, comme un aigle fier dardant un œil puissant, le drapeau tricolore ondule menaçant. Ici, les Noirs, partout étendus dans la plaine, les Noirs, nombreux, serrés, exaltés, hors d'haleine, s'agitent du désir d'éclairer du flambeau de la réalité leur rêve obscur. Si beau. Dessalines paraît. Calme, il combine, il règle. Et puis, autour de lui, plongeant ses regards d'aigle, il ordonne à Capois d'aller sous les canons. Oh, qui que vous soyez, saluez à ces noms ce que de plus divin a conçu l'héroïsme. Capois bondit. Sous lui, plein du noble égoïsme dont chacun jusqu'à l'âme est arquement imbu, monte des légions de nègres vers le but. La canonnade gronde et les bois. Il se trouble et recule, Capois les ranime, il redouble de vaillance, et sans cesse en leur montrant le fort, Capois insuffle en eux le dédain de la mort. Ils vont, regardez-les, stoïques et superbes, meurtris, criblés, sanglants, ils coissent sous les gerbes incessantes de feu que Vertières vomit. Prodige éblouissant aux yeux de l'ennemi. Il leur faut enlever Charrier, l'inaccessible. Mais toujours devant eux, le colosse impassible, formidable, hagard dont nul ne vient à bout, toujours Vertières est là, dans son ravin, debout. La canonnade gronde. Une trouée énorme fléchit les assaillants, mais le rang se reforme. Et plus fier et plus beau, la baïonnette au poing, en masse, ils vont toujours tombant, ne cédant point, et dans ces flots pressés d'obus et de mitrailles, quand la mort passe, aveugle, abattant ces murailles vivantes, oh, plusieurs et des milliers encore sont là, qui font revoir le féerique décor, qui refont la muraille et montent. Oh, contemple liberté. C'est pour toi, c'est pour dresser un temple digne de ta splendeur sous cette île au ciel bleu. C'est pour t'offrir leur culte et consacrer leurs vœux que ces âmes dans l'ombre et le malheur trempé sous des cercles de feu tracent leurs épopées. Sur tes tables d'airain burine aux libertés ce qu'eût fait demi-dieu la noble antiquité. Grave le souvenir de ces heures épiques où, s'armant du tronçon de ses fers et de piques, le nègre s'élança, surgit de son néant et franchit sa dernière étape de géant. Et vous, ô peuple noir, chantez, cette journée inaugure pour vous une autre destinée. En avant! Au pas! Mais la lutte est plus vive, et les jeunes conscrits tels les vieux vétérans sont soudain aguerris. On monte, et puis partout, au centre, à droite, à gauche, partout, et puis toujours, passe la mort qui fauche. Pourtant, perçant ses rangs si fermes combattants, un cri soudain circule, ils frémissent pourtant. Capois tombe, Capois est mort. Lui se relève, plus fier, plus beau, plus grand. N'est-ce donc rien qu'un rêve où la mort faiblit-elle indécise à l'aspect du faucheur qui lui semble imposer le respect? Lui, calme, radieux, brusquement se redresse, loin du cheval sanglant, s'élance, charge, presse, lançant le cri sublime « En avant! En avant !» Ainsi, le soir,
hurlant sous le souffle du vent. Les flots sous accent, les flots au chant sauvage franchissent, bondissant, la borne du rivage. Ainsi, de l'héroïsme agitant le ressort, montent ces légions graves dans leur essor. En avant! En avant! Capois part! La mitraille le décoiffe, n'importe, animant la bataille, tout en lui surexcite, électrise les cœurs. Il veut, dans ses héros, couronnés des vainqueurs, voir sur les noirs martyrs la race noire libre. Le feu cesse. On écoute. On n'entend plus qui vibre l'épouvantable accent des vieux lions français. Devant l'homme bronzé dont s'éprend le succès qui s'offre sans relâche à la mort qu'il domine, étonné, le drapeau tricolore s'incline. Le tambour bat au chant sous les plis du drapeau. Puis un Français s'avance au nom de Rochambeau. Car si son âme sombre est loin d'être enflammée d'une intense pitié, s'il la garde fermée au généreux instinct, s'il se complète à voir dans toutes ses horreurs l'esclavage du noir, Rochambeau dans son cœur garde pourtant vivaces ces amours que l'on voue aux sublimes audaces. Aussi se sent-il fier tant que vibre en son nom ce superbe accent tel que les preux seuls en ont. Et lui, l'œil sur Capois, l'air serein, la voix grave, le messager français félicite le brave qui vient de se couvrir de tant de gloire. Et l'immortel écho de Vertières applaudit. Le tambour roule au champ, et non loin, et derrière les remparts de Champagne qui secondent Vertières, Rochambeau bat des mains, et sa garde d'honneur comme lui bat des mains. C'est Capois, ô splendeur, Capois la mort qu'ainsi la grande armée exalte. Et ce sont tous ces noirs qui jamais ne font halte. Aigle dont l'envergure a trop peu de tout l'air, demi-dieu foudroyant faisant des bonds d'éclairs. Mais devant Haïti, quand la France s'incline, quand Rochambeau combat, où donc est Dessalines? Là, fier, le Bellière applaudit aussi lui. Il darde ce regard infini qui reluit, embrassant l'avenir. Calme, assis sur la butte voisine, souriant, il assiste à la lutte. Il voit les Noirs, ses fils, montant, groupe immortel, phalange de titans escaladant le ciel. Le héros disparaît et le feu recommence. Et grands dans leur essor, sereins dans leur démence, sous la foudre qui boit et qui n'arrête pas, ces preux illuminés bondissent, l'arme au bras, et l'on monte, et l'on tombe, et l'on meurt pêle-mêle, car de les voir toujours, intrépides comme elles, et malgré tout montant, prêtes à saisir le fort, la mort semble jalouse et les frappe plus fort. Et Vertières n'est plus qu'un immense cratère, qu'un noir volcan qui tremble et fait trembler la terre, engloutissant les noirs sous ses laves de feu. N'importe, il faut monter, la liberté le veut. Au plus fort de l'assaut, dans l'ardente fournaise, à la voix des Français, lançant la Marseillaise, répond la voix des Noirs. Ils chantent eux aussi, ils chantent sous les coups qui pleuvent sa merci. En avant, grenadiers, tant pis pour ceux qui meurent. Nul de nous n'a de père ou de mère qui pleure. En avant, grenadiers. Effrayant des sentiers qu'ils franchissent quand même, ils vont, ces grenadiers, ils vont, ayant la foi qui brise les entraves, pour vaincre ou pour mourir, ils vont, calmes et graves, et dédaignant la mort qui passe sur leur front, comme si de sa main, Dieu fit ses forgerons. Spectacle merveilleux, imposant, grandiose, le poème s'achève en une apothéose. Chacun sort immortel du plus sublime élan. Vernet, dont le cheval s'abat sous lui sanglant. Dos, maîtrisant la mort à ses pas attachés. Clairvaux, le sabre au poing, l'épaulette arrachée par des éclats d'obus. Et la rose après lui, tous enfin, d'un regard où l'avenir reluit, pétrifiant la mort, fascinant la victoire. Car ils savent qu'ils sont des légions de gloire, que, honnis, conspués, ils sont sous leur haillon le droit
qu'inonde enfin de ses plus purs rayons la sainte liberté de leur génie éprise. Enfin, la lutte arrive à sa suprême crise. Charrier est enlevé. Pierre-Michel s'est tu. Bréda tremble. Vertière, inquiet, abattu, chancelle. Tout à coup, se voile la nature. Sous les cieux infinis s'étend une ombre obscure. L'espace retentit du choc des éléments. Et rapide, partout, éclate par moments perdu dans les sillons du fer qui les traverse, les lugubres éclairs précurseurs de l'averse. 1000 oiseaux effarés tourbillonnent. Il pleut. Alors, mais seulement alors, il pleut, sous le feu. Appalant, l'arme au poing, eux qui jamais n'arrêtent leur merveilleux essor, tous ces héros retraitent. Pourtant les revoilà. Dès que le ciel sourit, sous l'élan de leur cœur que la vengeance aigrit, bondissant, emportés, battant encore la charge, tous enfin, comme un seul, se sont jetés au large. Mais à leur beau défi, aucun feu ne répond. Ils sont près du ravin, ils sont devant le pont, et les voilà jurant dans un long cri suprême, pour quand même de vaincre ou de mourir quand même, nul ne répond encore. Un silence profond les accueille, tandis que stoïques, ils vont comme à leur idéal vont les âmes altières. Or, malgré leurs efforts, sentant couler vertière, la nuit, devant le noir au courage d'airain, avait fui les héros de la Dige et du Rhin.